Gila saya modal. Oh, sikle. Mati motor. Wah. Burungnya nyata. Burungnya nyata. Yuswane pun pinten, Mbak? Non, Yuswane pinten? kon 90. Oh, 90. Wah, hebat loh. Awak boten napa-napa. Para netizen. Asmane apa ya nih? Asmanipun sinten, Mbak? Pak Hardi. Pak Hadi. Wah, Hardiran. Pak Hardiran. Peternak Perkutut Bangkok Itu namanya di Jalan. Perwana. Oh, nggih. Betul. Adalah Ya. Mari kita ikutin. mari kita ikuti. Utot putih, wah, gila utot putih, Yuk. utot putih. Wah, betul. Ternyata, Bung. Utot Kita putih. melihat sebuah keunikan perkutut tapi warnanya putih. Wah. Ya. Ini. Hebat sekali. Keajaiban dan anugerah Tuhan. Hebat. Tuhan menciptakan burung perkutut dengan berbagai jenis. Ya, itu. Ini sak judu ya. Iya. Sip. Jos. Baik. Ya, ini kita sampai di penangkaran burung perkutut. Wah, ini ada perkututnya tapi jurusnya apa? Bangkok dan terpesan semua. Wah, ini buat waduh, dari Putrang Mania lor. Wah, ini sudah dipesan loh. Wow.